Diolch Emyr. Diolch yn fawr, Rodri. Ydych chi'n gallu gweld yr sgrin yn iawn? Wel, helo bawb. Dwi'n gobeithio byddwn ni'n gallu cymryd cam yn ôl am ychydig, jyst i edrych ar beth ydy'r cefndir i'r safonau penodol yma. Ac gweld sut maen nhw'n wahanol. A falle bod mae'r achos yma ddiweddara mewn cyfres o achosion mae'r comisiynydd wedi wneud am fwy. Mae dau bellach wedi cyrraedd y tribiwnlys. Mae fel tasau yna ddifrwad yn digwydd yn ymwybyddiaeth o beth ydy natur a phwysigrwydd y safonau polisi. Bore. Mae'n cychwyn, dwi'n credu, ydy yn y cysyniad o ddyletswydd gwladwriaethau yn Ewrop ac dydy byd fes ni'n dweud, ond gwn i ganolbwyntio o'r Ewrop i ddiogelu ieithoedd lleafrifol. Oherwydd, wrth gwrs, mae ieithoedd lleafrifol a rhanbarthol wedi bod mewn sefyllfa o cael eu hallgau yn aml, o i fewn i brif ffrwd llywodraethiant cymdeithas, dwi'n gwybod hynny'n iawn yng Nghymru, ac mae hynny'n anghyfiawnder, ac mae angen gwneud yn iawn am hynny, nid yn unig er mwyn y ieithoedd, wrth gwrs yn hanfodol i siaradwyr. A dyma ni gyfieithiad o eiriau, swyddogol o eiriau erthygl 7 Siarter Ieithoedd Rhanbarthol a Lleiafrifol Ewrop. A mae'n dweud bod hi'n ddyletswydd ar y cyfranogwyr, sef y gwahanol wladwriaethau yn Ewrop sydd wedi rhwymo i'r gyfraith ymwladol hon, i seilio i polisïau, i deddfwriaeth a'i hymarfer ar y nodau ar egwyddorion canlyn. Noder y gair polisïau, bod nhw'n seilio i polisïau ar yr angen am weithredu penderfynol i hyrwyddo ieithoedd rhanbarthol neu leiafrifol er mwyn ei diogelu, ac i hwyluso neu annog defnyddio ieithoedd rhanbarthol neu leiafrifol ar lafar ysgrifenedig mewn bywyd preifat a chyhoeddus. Felly mewn geiriau eraill, mae yna sail o fewn cyfraith rhyngwladol i'r syniad yma i bod hi'n ddyletswydd ac yn gyfrifoldeb yn wir ar awdurdodau cyhoeddus i wneud beth y gallen nhw i hyrwyddo ac i ddiogelu ieithoedd lleafrifol. O'r gorau. Ynghlwm wrth hynny, yn erthygl 7 Siarter Ieithoedd Rhanbarthol a Lleafrifol Ewrop, mae is erthygl 2 sy'n sôn am sicrhau bod unrhyw wahaniaethu yn erbyn ieithoedd yma yn cael ei wahardd, a mae hefyd yn gwneud yn eglur bod unrhyw weithredu cadarnhaol o blaid yr ieithoedd yma ddim i'w ystyried fel camwahaniaethu yn erbyn siaradwyr ieithoedd eraill. A wedyn, yn berthnasol i beth ni'n dweud heddiw, wrth benderfynu ar ei polisi, maen nhw ddyletswydd i bob pwrpas i ymgynghori, i gymryd ystyriaeth o'r anghenion a dyheadau a fynegir gan y grwpiau sy'n defnyddio ieithoedd o'r fath. Ac wrth gwrs mae'r achos dan sylw yn ymwneud â'r broses o ymgynghori. Gorau. Cefndir mesur y Gymraeg 2011 i ddechrau te? Wel, yn y lle cyntaf, cyn y mesur yma, doedd dim statws swyddogol ffurfiol cyfreithiol gan y Gymraeg. A fe nath y mesur, wrth gwrs, ddatgan statws o'r fath yn y tro cyntaf. Mi oedd deddf yr iaith Gymraeg 1993 yn gam pwysig ymlaen. Mi oedd y ddeddf honno wedi sefydlu bwrdd yr iaith Gymraeg, oedd yn gyfrifol am hybu a hwyluso defnydd o'r Gymraeg. Ond mi oedd yna hefyd gyfundrefn reoleiddio, ond oedd hwnna ynghlwm wrth y cysyniad o ddarparu gwasanaethau yn Gymraeg, a fedrai derbyn llythyr Gymraeg neu fedrai ymwneud â'r awdurdod trwy gyfrwng y Gymraeg. Ac mi oedd y cynllunio iaith oedd yn gefn i'r gyfundrefn honno. Yn gweithio, ond mi oedden nhw'n gyfundrefn yn y pen draw oedd rhywfaint yn feddal. Ac os oedd pobl yn dewis iawn iddyn nhw, doedd dim llawer o dweud y gwir oedd yn gallu cael ei wneud. Felly fe wnaeth mesur y Gymraeg gael gwared o'r bwrdd a sefydlu swyddfa comisiynydd, ond mae'r mesur yn datgan statws swyddogol i'r Gymraeg. Mae hefyd yn sefydlu egwyddor bwysig na ddylu trin y Gymraeg yn llai ffafriol na'r Saesneg, cydraddoldeb y Gymraeg i bob pwrpas. Yn lle cyfundrefn feddal y cynllunio iaith, fe gafwyd cyfundrefn fwy caled y safonau. A mae'n hanfodol deall bod y safonau yn mynd y tu hwnt i'r cysyniad o ddarparu gwasanaethau oedd yn asgwrn cefn y drefn cynllunio iaith.
Mae'r safonau yn ceisio sicrhau bod statws, lles a defnydd o'r Gymraeg yn rhan o wead bywyd cyhoeddus Cymru, drwy safon hybu a safonau gweithredu, a hefyd, fel y gwelwn ni, safonau polisi. Ond hefyd yn bwysicach na hynny, i bod bod y pethau hyn yn rhan o gyfrifoldeb cyrff cyhoeddus yng Nghymru. Chi'n gymharu deddfwriaeth am yr amgylchedd. Mae'r amgylchedd yn rhan o gyfrifoldeb pob corff cyhoeddus. O ran egwyddor, mae'r safonau iaith yn gwneud rhywbeth tebyg o ran y drefn gyfreithiol, wrth gwrs, mewn wahaniaethau. Felly, y safonau llunio polisi hunain. Mae'r rhain yn deillio yn y lle cyntaf o adrannau 26 a 29 mesur y Gymraeg. Mae'r safonau wedyn yn oddi mewn i is-deddfwriaeth rheoliadau sy'n cael ei wneud gan Weinidogion Cymru. A mae'r rhain yn blaenoriaethu defnyddio'r Gymraeg a statws y Gymraeg. Dyma adran 29, a fe welwch chi bod rhain yn diffinio beth yw safonau llunio polisi, neu'r darn sydd wedi uwcholeuo'n felyn. Mae safon llunio polisi yw safon sy'n ymwneud â phenderfyniad polisi ac y bwriedir iddo sicrhau un neu ragor o'r canlyniadau a ganlyn. Mae gennych chi wahanol rhai. Gadewch i ni hoelio'n sylw ar y cyntaf i ddechrau. Y cyntaf o'r canlyniadau yw bod person sy'n gwneud y penderfyniad polisi yn ystyried pa effeithiau os o gwbl y byddai'r penderfyniad yn ei cael ar gyfleoedd i bersonau eraill i ddefnyddio'r Gymraeg, hynny yw defnydd o'r Gymraeg, ac ar beidio a thrin y Gymraeg yn llai ffafriol na'r Saesneg, hynny yw statws. Felly mae'r syniad o ddefnydd a statws. Nawr, nid yn gall cyrff gyhoeddus sydd yn rhywun wrth bolisi safonau polisi ddim gwadu eu cyfrifoldeb dros ddefnydd o'r Gymraeg a dros sicrhau statws cydradd i'r Gymraeg. Mae Dan eisoes wedi sôn dipyn am y safonau hunain wedi dangos yn fwy i chi. Dydw i ddim yn mynd i fynd drostyn nhw'n fanwl eto, ond dim ond i ddweud, wrth gwrs mae'r safonau, fel dwi'n dweud, yn deillio o is-deddfwriaeth. Mae enghraifft yw rheoliadau safonau Gymraeg Rhif 1 2015, a mae'n gosod safonau polisi ar Weinidogion Cymru, Cynghorau Sir a Bwrdeistref Sirol ac Awdurdodau Parc Cenedlaethol. Maen nhw'n mynd y tu hwnt i ystyried, dewch i ni feddwl am y Gymraeg am ychydig. Mae hefyd yn gosod rheolau ynglyn â'r broses o gasglu tystiolaeth ac asesu tystiolaeth. Ac mi fydd Gwion dwi'n siŵr yn sôn yn fwy am hyn. Ond mae hi yn werth sôn bod yna un achos arall wedi bod yn y Tribwnlys yn ymwneud ag Cyngor Dinas y Sir Abertawe, lle fe bwysleisiodd y Tribwnlys bod y syniad o benderfyniad polisi yn un eang iawn, a na allwch chi ddim cyfyngu hwn yn artiffisial drwy ddweud mae penderfyniad gweithredol yw hwn, nid un polisi. Os oes na benderfyniad naill ai neu sy'n mynd i effeithio rhywsut neu gilydd ar ddefnydd neu statws y Gymraeg. Dyma nhw y safonau hunain, na i ddim gorffwys ar rhain, a i jyst ymlaen fydden nhw yna, os ydych chi eisiau gweld nhw. Dwi'n mynd i grynhoi, oherwydd mae gen Gwion wersi ymarferol i'ch mai yn ytrach na cefndir fel hyn. Felly, be mae safonau llunio polisi yn ei wneud? Maen nhw'n mynd y tu hwnt i'r syniad o ddarparu gwasanaethau. Maen nhw'n deillio o weledigaeth ehangach fesul y Gymraeg, o sicrhau bydd y Gymraeg yn rhan o wead bywyd cyhoeddus Cymru, ac hefyd yn rhan o gyfrifoldeb cyrff cyhoeddus yn Cymru. Mae'n sicrhau bod y Gymraeg yn cael ei chynnwys fel pwnc prif ffrwd wrth i gyrff cyhoeddus benderfynu sut y bydden nhw'n gweithredu i swyddogaethau cyhoeddus. Maen nhw'n canolbwyntio ar ffyniant y Gymraeg, sef cyfleoedd i'w dysgu hi, ac ar statws gydradd yr iaith, a thrwy hynny wrth gwrs, statws gydradd siaradwyr yr iaith, gyda'r Saesneg. Ac yn y pen draw, mae hyn i gyd yn deillio
o gyflawni dyletswyddau gwaelodol dan gyfraith ryngwladol, ac ar ben hynny arfer gorau gweinyddiaeth gyhoeddus. Diolch yn fawr.